3 strákar, 3 hundar, 3 hestar, 3 hnífar, 3 diskar, 3 bílar, 3 stólar, 3 gaflar, 3 lyklar, 3 fristar, 3 bolta, 3 penna, 3 nemendur, 3 hnefa, 3 boga, 3 dropa, 3 fána, 3 móla, 3 ræðismenn, 3 tíma, 3 strákum, 3 hundum, 3 hestum, 3 hnífum, 3 diskum, 3 bílum, 3 stólum, 3 gaflum, 3 lyklum, 3 fristum, 3 stráka, 3 hunda, 3 hesta, 3 hnífa, 3 diska, 3 bíla, 3 stóla, 3 gafla, 3 lykla, 3 fristra, 3 stelpur, 3 vinkonur, 3 tölvur, 3 klukkur, 3 töskur, 3 flöskur, 3 pönnur, 3 skálar, 3 rósir, 3 peysur, 3 hús, 3 borð, 3 skip, 3 epli, 3 blóm, 3 tré, 3 glös, 3 bréf, 3 lög, 3 vötn. Takk fyrir áhorfið. Sjáumst aftur.